kwecacisa. Oh my God, ngoba indothana izelwe ngaphandle kokudibana komfazi nendoda. Cabona kaThixo lethuluwe kwethula indothana ukuzisindisa abantu. Ubani kwayifuna siva eBhayibhelini. Incwadi kaMateyu chapter 1 verse 18 verse 18. Verse 18. Ke kaloku ukuzalwa kukaYesu Kristu kwaye kungolu hlobo. uYesu lo kuthiwa nguYesu nje. Sebabazalwa kanimameleni namhlanje. Lo kuthiwa nguYesu nje. Ithi na ukuzalwa kwakume ngolu hlobo. Indodana Kwathi akubona ukuba unina uMaria useleganelwe uYosefu bengekahlangani bengekadibani. Oh my God, batabane ungunyana kaYosefu. No, the Bible ithi babengakahlangani kodwa intombi yaseyiganelwe uYosefu but ayikadibani nomyeni. Oh my God. This is a paradox. Indeed. Tolo mkabe mithi. Engahlangananga nami. Pastor. Ungathabatha ingelosi. Izocacisa. Isabra isasithethe. wafunyanwa emithi ngomoya oyingcwele. Oh my God! Bakhona abantu kukuthixo ise, thixonyana, thixo moya oyingcwele. Kanti le ndodana uyisaya umoya oyingcwele. Ekungaphakathi kuMaria kufukanywe umoya oyingcwele. Kuhleli umoya. Uhlala umoya oyingcwele. Akhondoda eqothule amakhoba. Ngaphakathi esibelethweni uhlala umoya oyingcwele. Uzophuma ntoni? Uphuma umoya oyingcwele. Ngoba uhlala intoni? Umoya oyingcwele. Abekho bathathu. Oh, thank you Lord. Oh, abekho bathathu. Abekho bathathu. Ngaphakathi kumoya oyingcwele. Abekho bathathu. Uzophuma umoya oyingcwele. Abekho bathathu. Echaza xa unothandaza. Egameni lese kalanyana nele moya oyingcwele. Athi ngicala lona. Ngaphakathi uhlala umoya oyingcwele abazalwane. uMaria wafumana imithi ngantoni? Moya oyingcwele. Wamithwa nguMaria. Umoya oyingcwele yamithisa ndithi. Kodwa akalali nabafazi babantu. Kodwa uhlala esibelethweni. Into endiyithanda ngayo akalali nomfazi